bakozi bimanesha kure Dicobu TV n'ijwi y'abarundi baba mu mahanga ndabaramukije mbahe kaze kuri aya makuru tugiye kubashikiriza ashimkiye hanini ku ngingo nkuru zikurikira. Umurongozi wa diaspora ndundi Samuel Ndayiragije arabandanya urugendo rimwe rw'akazi mu gihugu ca Amerika. Kuri uyu wa gatandatu yarari muri leta ya Arizona mbere yakiriye ubuserukira igihugu cy'u Burundi muri leta zunze ubumwe za Amerika kugira ngo baganire ku bijanye n'iterambere ry'u Burundi. Muri ano makuru turagaruka kandi kuri rusansuma y'abarundi baba mu gihugu ca Kenya aho Alexis Sarahe aserukira abarundi baba muri Kenya aza kutubwira hanini ibijanye n'iyo rusansuma mbere n'ibindi bitandukanye muri ico igihugu ca Kenya. Nawe mbere aza kuba umutumire muri ano makuru yacu. Nayo mu makungu turagaruka ku rupfu urongoye umuhari Hezbollah yishwe n'igisirikare ca Israel. Tubaye ikaze muri ano makuru, jewe nitwa Joseph Mwindajambo. Kaze rero mwidonido ry'aya makuru hano babwiye mu ngiro nkuru zayo ko umurongozi wa diaspora ndundi Samuel Ndayiragije ari mu rugendo rw'akazi mu gihugu ca Amerika kuri uyu wa gatandatu akaba yakiriye ubuserukira igihugu cy'u Burundi muri leta zunze ubumwe za Amerika kugira ngo baganire hanini ku migambi abarundi borangura cyangwa bariko bararangura kugira ngo baterere mu iterambere ry'igihugu cy'u Burundi igihugu c'amavukiro. Reka dukurikire ingene yamwakiriye. Mukije urabona ko bisa amashurwe yerekana yuko mije kwakirwa n'iteka ryinshi n'abarundi bari hano. Hanyuma urugendo n'urw'akazi kubera nyine cyubahiro umukuru w'igihugu igihe yakira abarundi Bujumbura mu Burundi bakorera mu mahanga yavuze ati abaserukira igihugu iyo bari ndabasaba yuko bazoza barahura n'abarundi bakavugana. Rero iyi ntara ya Arizona yo muri Amerika yani ibaye ya mbere ngendeye ndi kumwe n'uherutse gutorwa kugira ngo aserukira abarundi bakorera mu mahanga. Rero twarabivuganye hanyuma turabona yuko uyu munsi no shikino kugira ngo tuze tubonane n'abarundi ba muri ino ntara tuvugane ivyerekeye igihugu n'ingene twoshobora gukorera hamwe mu guteza imbere igihugu cacu. Ico rero bonyitega ko ni jambo ryo guhuza abarundi, ni jambo ryo kubwira abarundi yuko igihugu ari cabo kugira ngo ubuhinga n'ubumenyi ivyo babona ivyo bamaze kwakira ivyo bamaze kumenya twobijana iwacu kugira ngo duteze imbere igihugu. Kuko hajya mu bisanzwe ibihugu nka byose byo kwisi byagiye bitezwa imbere n'abantu bava muri ivyo bihugu baba bagiye gukorera hanze aho barahura ubumenyi. Rero natwe twagize imana abarundi bari hano muri Amerika mpereye muri no ntara ya Arizona baremera bati kovugana turi kumwe n'uherutse gutorwa. Ico rero nyitega ijambo ryo kubahuza, ni jambo ryo kuja hamwe, ni jambo ryo gukorera hamwe. Userukira abarundi baba mu gihugu ca Kenya amenyesha ko hariho rusasuma marutegekanijwe ku barundi baba mu gihugu ca Kenya aho mbere agaruka no kubijanye n'ingene igipolisi c'ico gihugu gihagurukiye abarundi bya muri ico gihugu ca Kenya badafise vyangombwa. Akaba ari umutumire wacu muri ano makuru. Mwiriwe Alexis Sarahe musanze umurongoye ishyirahamwe ry'abarundi ba mu gihugu ca Kenya. Ni mwebwe muri umutumire muri ano makuru. Mbega ko twumvise ko hari rusansuma iriko irategurwa y'abarundi bose ba mu gihugu ca Kenya. Iyo rusansuma yoba igamije iki? Ikindi kibazo mbega ko twumvise ko hari umurindi munini w'abarundi baba mu mahanga muri Kenya cyane bagenda badafise impapuro z'inzira ugasanga bariko barafatwa n'igipolisi cyo muri ico gihugu bimeze gute? Nagomba ndabamenyesha yuko irusansuma iriko irabera ngaha muri Kenya ku barundi bose baba ngaha muri Kenya. Novuga ko ari niyandikwa ry'abarundi bose baba ngaha muri Kenya. Hari abarundi bambwiye ngo sinkoresha jambo bitwa rusansuma uko uri kuravuga gusansuma umuntu asasumana n'ibintu afise. Mugabo twebwe hano muri Kenya abarundi nk'uko ambasade yabiduhamagariye abarundi bose baba ngaha muri Kenya bahamagariwe kuza kwiyandikisha maze uretse ukaza witwaje ivyerekana ko umurundi cyane passport laissez passer. Noneho hari beshi baguma bibaza ivyo bibazo mbega irusansuma kiraba yoba arico kimwe n'iri kiraba mu Burundi canke iruka kuba mu Burundi.
ni by'ukuri birafitaniye isano kuko n'uru rusansuma turiko turavuga canke iriyandikwa ry'abarundi baba muri Kenya nibaza ko atari muri Kenya honyene n'ibindi bihugu uragerageje kuvugana nabo mu maopi atandukanye no mu bindi bihugu ni by'ukuri ambassade ziko zirahamagarira abantu babo b'abarundi baba mu ivyo bihugu kwiyandikisha. Twebwe rero tukavuga tuti abarundi bose baba ngaha muri Kenya n'ukuri baritavye akakamo ni beshi uravye nk'uyu munsi wo ku munsi w'Imana abarundi ni beshi baruzuye kabisa mu buserukizi bariko barandikwa kandi urabona ko abarundi beshi bitavye kabisa bitavye akamo twabateye nkuko twari twabisabwe na ambassade ko twobwira abarundi turongoye ngaha muri Kenya ko bose boza bakiyandikisha. Rero ku bantu bafise amakenga bavuga bati iri yandikwa rero urumva niturizi nitutuko dwarifitanye isano niyandikwa rimaze imisi riba mu Burundi ry'abarundi baba mu Burundi n'ukuri bifitanye isano kuko iki gikorwa ni ca ambassade nayo musanze muzi ko ariyo leta ariyo ihagarariye abarundi baba mu ico gihugu ubuserukizi babuhari. Twebwe rero tukavuga tuti abarundi baba ngaha muri Kenya babandanye basitukana niyonka byitayeho ku buryo budasanzwe na mwanya muri Kenya abarundi basanzwe babana muri Kenya barenga ibihumbi 200 ni kuvuga rero gaca kabana karyo ko igihugu kimenya mbega iki gihugu gifite abarundi bangana gute hari abafite abarundi bangana gute serukizi bw'u Burundi kucerekeye abarundi nabo bafungwa nkuko mwabibonye mu minsi heze hari abarundi beshi bahendwa bagahendwa na mbere wabo baze binjire mu bihugu bya East Africa atavyangombwa bafise twaragumye dutera kamo abarundi bose bari mu Burundi yuko kwinjira mu ibi bihugu vya East Africa siritu muri Kenya tegeza kwinjira ufise cangombwa hama bukanakugongera ukagira visa. Hari benshi batazi yuko kwinjira muri Kenya ata visa bisaba birasaba visa utegeza ko ufise visa y'amezi 2 amezi 6 umwaka cyangwa ukabufise nico bitwa permis de travail. Ivyo bintu rero twagomba kubwira abarundi basubire babimenye na cane ko barundi baza abavuye mu Burundi kumbure no kutamenya kandi bagahendwa n'aba barundi bamwe bataye umurongo hano muri Kenya ugasanga mbere baranamwivye barabivye babariye amafaranga arenga entre 300,000 ibihumbi amajana ndwi none batanga umuliyoni. Twebwe tukavunira akago abo barundi bari mu Burundi ko batosamara simbora umurundi yogurisha ubwatsi akagurisha itongo ngo aje muri Kenya nanone akabwirwa ngo ivyangombwa byo bironka bivuye ngaha muri Kenya. Ivyo ntibibaho nibagerageze rero abarundi baba muri mu Burundi bagerageze kwisuganya barabe kuza muri Kenya ni vyiza mugabo baze mu nzira y'amategeko kuja muri Tanzania kuja kwisumamwo mu bindi bihugu bibaho na siritwano muri East Africa abantu bategezwa kwisumamwo bategezwa kuza kurondera hasumbana kuko n'abarundi n'abakenya benshi bari mu Burundi imbere yuko umurundi wese yumvira kuja mu kindi gihugu ubanze uraba ubuzima urimo ubanze urabe ntagire uguhenda kuza muri Kenya bisaba yuko ubufise urupapuro rwa passport. Twebwe muri diaspora iyo tubonye ibibazo nk'ivyo turafasha gufungura babaguye mu mporera mugo ntibibagire yuko hari abarundi benshi tudafasha gufungura nk'urundi amaze amezi 6 amaze imyaka 3 ari ngaha muri Kenya akora atavyangombwa agira nawe iyo afashwe hari gihe navyo bitugora tureza nawe tugaca tuvuga tuti yamara mwisuganye mugerageze uburyo bwose mushoboye mwe mufise ivyangombwa naho bumaze amezi 6 antuka warakoze ntubuza amafaranga yo guca ugenda mu buserukizi bakagwa urupapuro rwa murekarengane ugaca ugenda mu Burundi ugacugura passport. Twebwe dufasha umuntu aba yaguye mu mporera ariko umuntu aba yafashwe amaze imyaka 2 imyaka 3 atavyangombwa agira muri iki gihugu natwe biraheza bikatugora ngo tumufashe eka mbere n'ubuserukizi buranagorana mwico gihe rero baca kwirigiza amategeko ya muri Kenya bakagufunga. Rero tuvuniye agahogohe abarundi bose baba ngaha muri Kenya yuko two kwisuganya tukabaho dufise ivyangombwa n'ugiye agiriye hwiga kwinjira atavyangombwa afise akamara umwaka imyaka 2 tuca tumuvunira akagohe tuti genda mu Burundi gura passport kanatsinda natwe tuzoca dukora ibikorwa bimeze neza kugira ngo niwame uri kurafatwa igipolisi kiragufata kigutora amajana 2 ibihumbi 2 ibihumbi 5 turasavye rero abarundi baba muri Kenya yuko bo kwisuganya maze bakabaho bihuje vy'amategeko
ndangije rero nshimira n'ubusekurizi bwacu bw'u Burundi nabwo nyene burafasha gose iyo umuntu agiye kurondera rujya rupapuro rwa murekarengane aruronka umunsi umwe ku munsi umwe wazindutse mu gatondo urarurose. Rero abarundi baba muri Kenya turabateye akamo tubabwira tuti nukuri twisuganye tugira ivyangombwa hama dusubira inyuma gufasha igihugu cacu c'u Burundi kanatsinda umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi nyakubahwa General Evariste Ndayishimiye abwira abarundi ati imbono y'ibihumbi 2040 y'ibihumbi 2060. Turabandanya nano makuru. Nshimirimana Emmanuel numwe mu barundi baba mu gihugu ca Afrika y'Epfo aho ashimira uburongozi bwa diaspora ndundi ingene bwafashije kugira ngo afungurwe aho yarafungiwe mu ibohero rya Mpimba mu gihugu c'u Burundi kanasaba mbere abandi barundi boshikirwa n'ingorane canke iriya kwitura uburongozi bwa diaspora ndundi. Tumukurikira cyane. Wewe wari uzi yuko diaspora ifise ibiro ikora kugira ngo ushobore kuyitura ukifatwa wari ubizi yuko diaspora ihari? Nifatwa nari nzi ko diaspora ifise ibiro ugakona nakoraga akora akantu gatoyi avuga ati akasino kubiba ndavuga muri diaspora kiretse mazi uko imisi yagenda ntsinda urubanza banyungurubitse niko nabonye yuko ibiguma bikomeye. Diaspora ndundi yo yabafashije kugira ngo mushobore diaspora ni yamfashije kugira nsohoke kugira nshime umutwara diaspora n'abamufasha bose ndabashimiye mwevuye ku mutima ko mwaramfashije Imana baheza nkabasaba n'undi murundi ubabaye mu mahanga yogira ikibazo akagira ikibazo n'icyo nagize ko nawe yokwitura diaspora ndundi y'abantu babaye mu mahanga nk'uko nayituye ikaza ikamufasha. Abarundi baba mu mahanga barabandanya ibikorwa byabo nga mu gihugu cy'u Burundi aho abarundi baba mu gihugu ca Australia bashikirije kuri uyu wa gatandatu ingabire y'ibikoresho by'ishure abanyeshuri bahurukiye mu muhari wa Scout mu ntara ya Cibitoke aho bahamagarira abo banyeshuri kwiga bashirutse umwete. Ni nkuru ya Emery Nimbona yari mu ntara ya Cibitoke. Aho ni muri komine ya Rugombo mu ntara ya Cibitoke abarundi baba mu gihugu ca Australia bari baramutse baje gutanga ibikoresho by'ishure ku bana b'abaskuti bo muri iyo ntara. Umwe muri abo barundi baba muri Australia yamenyesheje ko ico gikorwa kizobandanya no mu kindi gihe no ku bandi bana atarabo mu muhari w'abaskuti. Ntumbero niyo gufasha abana muri rusange ariko twari twiyumvire kuza hano mu Cibitoke ariko hamwe no mu minsi zoza dusoshobora gukorera no mu zindi ntara. Ni igikorwa kizobandanya mbere hari n'ibindi bikorwa bizokorwa muri kazoza twizera neza yuko ari bikorwa bizoba ari ivy'iterambere ry'igihugu c'u Burundi. Ivyo bikorwa rero vyari bishigikiwe n'uburongozi bukuru bwa diaspora ndundi. Frodouard Niyonsaba umuhuza bikorwa muri diaspora ndundi yasavye ivyo bibondo vyaronkejwe ivyo bikoresho vy'ishure kwiga bashize kumwete. Nagomba ndabaha impanuro. Twaje tubazaniye ibikoresho kugira ngo mwige neza muzoteza imbere ino ntara ya Cibitoke muteze imbere igihugu ciza cacu c'u Burundi. Rero nagomba ndabasabe mugira umwete wo kwiga mwige mumenya ntagira umwana tuzokumva ati muri babana hariho umwana yarose ibikoresho mugabo atari kariga. Muzoze murumviriza impanuro zaba barongoye rino shira hamwe muzogamburuke turifuza amanota meza azokwandikwa muri ayo makaye. Abo bana nabo nyene barashimiye abarundi ba muri Australia kuri ivyo bikoresho baronkejwe bakiyemeza gukora cyane. Akajambo no babwira nuko no bashimira cyane kubitangaza bangiri. Mazina yanje nitwa Ndakengurukiye Jide y'abaskuti nayo ni Faranje kuhaje. No kuvuga ikintu no shikiriza no kubakengurukira. Ubwa mbere no kubakengurukira kuba batatwimye amatwi tubakenguruka cyane ko badufashe mu mugongo turabashimira kagera tuti Imana amashura byose yaturemye gumihezagira cyane kubona abarundi baba mu mahanga biyumvira ko bwati bijya mu wundi twavuye muri ambona kazoza igihugu gifise yuko hazogira 40 twifashe
hama 2060 duteye imbere bakagira bati no mu ndero haboneka abana batira imbere kugira ngo ico kizogere bimeze neza no kubakenga kamwe rusange. nayo mu gihugu ca Liban nkuko nanababwiye mu ngingo nkuru z'aya makuru umurongozi w'umuhare Hezbollah Nasra akaba yaraye yishwe n'igisirikare ca Israel inkuru mbere yemezwa n'abari muri uwo muhari wa Hezbollah. Nuko rero naha amakuru twari twabateguriye kuri Dicobu TV tuyasozereye reka tubashimire mwebwe mwese mwariko murayakurikira mabandanye muhimbagwa n'ibiganiro Dicobu TV ijwi ry'abarundi bo mu mahanga ibashikiriza mwariko na Joseph Murinda Jambo.